วิปัสสนานี้ทำเพื่อดับทุกข์ So vipassana practice, the purpose of it is to help extinguish sufferings. ชีวิตสัตว์โลกเกิดมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาก็ทุกข์แล้วร้องไห้แล้ว For all beings ever experience difficulty, stress, or sufferings since the day they were born. ทุกข์ในขันธ์ห้าแต่ละคนก็ทุกข์มากอยู่แล้วยังทุกข์เพิ่มไป10 ขันธ์20 ขันธ์25 ขันธ์ไปเรื่อยๆ So with our own birth, we already came in with 5 aggregates, and that's a lot of dukkha already. And then we added to that 5 aggregates another 5, and having to be responsible for 10 aggregates, 15 aggregates, or 20 aggregates, and just keep piling on. อายุมากขึ้นก็ทุกข์เพิ่มมากขึ้น As we get older, the more sufferings, the sufferings multiplies. ในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ดับทุกข์ทุกเมื่อจนตลอดชีวิต The Buddha's teaching is to help us relinquish the sufferings and can be useful all throughout our entire life. ทุกข์มีอยู่3ทุกข์ที่เราต้องศึกษาให้รู้จักแจ่มแจ้งบริสุทธิ์ There are 3 types of sufferings that we need to understand. ข้อที่1ทุกข์กาย ทุกข์ร่างกาย First is the suffering that has to do with this body, the bodily sufferings. ข้อที่2ทุกข์ใจ Second is mental sufferings. ข้อที่3ทุกข์อุปทานขันธ์นี่ว่าเราเป็นทุกข์ And thirdly is the sufferings because of attachment and clinging of this body and mind as self, because of the identification with the body and mind. ทุกข์อุปทานขันธ์ให้ขอบเขตกว้างมากไปทั่วโลกเพราะทุกข์กับคนอื่นได้ด้วย And this third types of suffering is the most broad and pretty overwhelming one, because there's no end to the limits of how far we can suffer, because with this attachment and identification, we don't need to, there's no boundary. We could suffer for the whole world, for other people. อย่างทุกข์กับธรรมชาติเรื่องหนาวร้อนด้วย You can suffer because of nature and it's not conforming your expectation, because it's too hot or too cold. ส่วนทุกข์อุปทานขันธ์นี้โหดร้ายทารุณมากทั้งทุกข์ทั้งกลัว And this types of suffering is very deadly. It's brutal and cruel. It could cause people to not only feel difficulty, stress, but it adds fear on top of it. ถ้าเราดับทุกข์ทางจิตได้ก็พ้นทุกข์ไปทุกอย่าง If you can extinguish the mental sufferings and these types of sufferings, then you would be free from sufferings. สุดท้ายทุกข์อุปทานขันธ์ถ้าเราดับอุปทานได้เราก็หมดทุกข์ไปทุกอย่าง And if you can let go of the dukkha because of this attachment and clinging, identification of this body and mind as self, then you would be you'll be free from dukkha. ต่อไปเริ่มหาทางดับทุกข์ให้ได้ทุกขณะจิต Now you should start to look for ways to be free from sufferings at any given moment. สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมนี้เป็นเครื่องดับทุกข์สูงสุด So sawakato bhagavata dhammo, the Dhamma is the highest tool to help us relinquish our sufferings. สันติทิโกให้รู้ด้วยตนเองข้าไปรู้เองเห็นเอง Santitiko know and can be known by individuals. อาการลิโกไม่ประกอบด้วยการเวลาทำได้ทุกเมื่อทุกสถานที่ Akaliko, they're timeless. There is no place or time when this is applicable. It's applicable any place, any time. ปัจจตังรู้ได้เฉพาะในจิตและในตัวของเราเอง
Pajatang, it can be recognized individually. เริ่มตั้งแต่ศึกษาเรื่องสติมหาสติ Starting from studying or getting to know mindfulness, sati or mahasati, sustained mindfulness. หลวงปู่จำเนียนรวมสติสามสติไว้ในที่เดียวกันเพื่อให้ย่อสั้นและเร็ว Luang Por Jamnian bring together the practice of three kinds of mindfulness or sati to make to simplify the teaching and make your progress faster. สติปัฏฐานสี่อย่างหนึ่ง The first type of mindfulness or sati is from the four foundations of mindfulness. รวมว่าสติสามโพชฌงค์ And the second one is the mindfulness from the seven factor of enlightenment. มารวมในมรรคองค์แปดเดินสายกลาง And bring them together with the Eightfold Noble Path. สติมรรคองค์แปดไม่ให้เผลอจากสายกลาง The mindfulness in the Eightfold Noble Path is aware and bringing the mind, the meditator, back to the middle way. พระเจ้าบอกว่าบรรพชิตไม่ควรเสพสองอย่าง The Buddha said that those who renunciates should not seek these two paths. สายหนึ่งกามสุขันธิการนิโยโคกามาสุขภาวตนากามตนาภาวตนา So first path to avoid is the path that is filled with self-indulgence in sense pleasures. หาทางตรัสรู้ไม่ได้ This path started with kamatanha and bhavatanha, and when one deep indulging in this path, one cannot find a way out of sufferings. อีกสายหนึ่งวิวัตัณหาเหนื่อยแก่ตนเปล่าเสียเวลา The other path is the path that started with vibhavatanha or the path of self-mortification. It's also a waste of time. พระเจ้าเพียรทางกายมา6 ปีไม่สำเร็จ The Buddha followed this path at first for 6 years when he first left for the quest of truth, but it didn't lead him to anything. ก่อนบวชถึงบวชแล้วกว่าตรัสรู้อยู่ในกามสุขหาทางตรัสรู้ไม่ได้ So before he came to find the truth, he lived his life. On one part of his life was lived in the self-indulgence and sense pleasure, and the other path of his life was lived in the extreme self-mortification. But both journeys didn't lead to the middle way, and therefore not leading to enlightenment. คือตรัสรู้และพบสายกลางไปสู่นิพพาน At the night of his enlightenment, the Buddha had found the middle way, which led him to liberation. พวกเราโชคดีไม่ต้องเสียเวลาค้นฟ้าให้เสียเวลาพระพุทธเจ้าบอกทางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว We are very lucky because we didn't have to spend countless of time researching, finding the path for ourselves. The Buddha had already laid down and guided us, give us the roadmap. โดยได้รับมรดกจากพระอริยสงฆ์สาวกสงฆ์มาถึงสมมุติสงฆ์ It's our inheritance that was been passed on from the Buddha to his enlightened disciples, Arya Savaka, and to the Sammuti Song, the ordinary Sangha, and passing on to us. เรื่องกล่าวว่าตราบใดมีผู้ปฏิบัติตามมรรคองค์ 8โลกไม่ว่างด้วยพระอรหันต์ The Buddha said that as long as there are still people practicing the Eightfold Noble Path, this world will not be empty of arahants. วันนี้เราทำความเข้าใจมรรคองค์ 8ว่ารวมอยู่ในที่เดียวได้อย่างไร So today, let's take a look at the Eightfold Noble Path to make sure we all understand how the Eightfolds of the Noble Path can come to one.
สัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบเห็นพระไตรลักษณ์ทั้งสาม Samma Ditti, right understanding, is the understanding of the nature of all things, the three characteristics of existence, which are impermanence, dissatisfaction, and not self. เมื่อนั้นนิจจังไม่เที่ยงก็ปล่อยวาง When one see that everything is subject to everything, all things are impermanent, and one let go. เห็นทุกขังมีแต่ทุกข์ก็ปล่อยวางอีก And when one see the inherent dissatisfactory nature of all things, then you let go of clinging. ไปถึงอนัตตาก็ปล่อยวางอีกเพราะไม่มีตัวตน When one arrive at the understanding of anatta, that everything, all things in this world are not self and have a nature that exists out of nature, is impersonal, then they let go too. ไปถึงสุญญตาทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันก็ไม่มีตัวตนให้ยึดถืออยู่ได้ตลอดกาล When one arrive at the understanding of sunyata, that everything and all things that we cling to at the end will come to its end, become voidness, become empty, and these cycles continue all forever, then one let go. เกิดมาทุกชาติเรายึดถือทุกชาติว่าเราของเราแต่ละชาติไม่เคยได้เป็นตัวตนของเราที่แท้จริงก็สลายไปประจำ So every lifetime that we were born, we tend to identify with our body and with our environment that it's personal, it's me and mine. But at the end we lost them, they are transients. So lifetime after lifetime going through the same patterns over and over. ข้อที่สองสัมมาสังกัปโปดำริกามคุณห้าทั้งรูปเสียงกลิ่นรสกำสัมผัสเนี่ยออกไปจากจิต And second of the Eightfold Noble Path is right thoughts, right thinking. Is thinking to relinquish attachment and clinging in the cravings for sense pleasure. เมื่อข้ามาแล้วเห็นว่าข้ามาแล้วตั้งอยู่เห็นว่าดับไปแล้วไม่ยึดถือปล่อยวางไป Whenever any other sense experience arises, let it come, noticing, recognizing it, and do not attach, do not perpetuate into liking or disliking. Just let it be, and it will go away. ที่สามสัมมากรรมันโตการงานที่ทำเพื่อออกจากทุกข์เพื่อเข้าสายกลาง Thirdly, it's right action. Samma kammanto is the action or work that we do to free us from the net of sufferings. ข้ามไปข้อหนึ่งสัมมาวาจาพูดกับตนเองว่าไม่มีตัวตนจะยึดถืออะไรได้สักอย่างในพระไตรลักษณ์ทั้งสาม We skipped Samma Vaja, right speech, which is a speech as a reminder we give to ourselves that all things are subject to impermanent dissatisfaction and not self. เมื่อแล้วสัมมากัมมันโตการงานยืนเดินนั่งนอนเยียบทสี่ปฏิบัติอยู่ตลอดเพื่อออกจากทุกข์ให้ได้ And when you see the three characteristics of all things in all the experiences, then you will let go of clinging and attachment. And that is the action, the work that we need to do in all throughout our life, no matter where we are, no matter what we are doing, whether it's standing, walking, sitting, or lying down. ข้อที่ห้าสัมมาชีโวเลี้ยงชีวิตเห็นพระกรรมฐานในชีวิตของเราเองเลื่อนไปสัมมาชีโวข้อนั้นเพื่อให้มรรคสมบูรณ์ And next, the fifth one is Samma Achivo, right livelihood. It's understanding the deeper truth as we continue to live our life and feeding this body in order for us to live. ตอนนี้เราไปนั่งหลับตาเห็นด้วยภาพสอนด้วยภาพถ้าหลับตามันหลับพ้นไปเลย Please do not close your eyes. I am teaching with images.
and I want you to see them and understand them. If you close your eyes, you may fall asleep and or be somewhere else. ให้มองภาพอย่างเดียว Please look at the pictures, the slides. พระเจ้าสอนด้วยภาพมากมายให้คนบรรลุธรรม There were many examples of the Buddha's teaching people using visual aids to realize the Dhamma. การเห็นภาพที่ไม่เที่ยงเห็นภาพมีแต่ความทุกข์เห็นภาพไม่มีตัวตนเป็นแนวทางไปสู่นิพพาน If you see that the pictures, the visual experience that you have is subject to anicca, dukkha, and anatta, impermanence, dissatisfaction, and not self, it could also be your gateway toward nibbana. เมื่อเราเห็นร่างกายนี้เป็นของปฏิกูลเสียเปล่าไปทุกชาติไม่ได้อะไรเหลือไว้ทำให้พบอนัตตาหลุดพ้นจากทุกข์ได้ When you notice that, when you see that this body is a pile of elements that is actually not pretty, it's actually something that is disgusting, that could help us relinquish the attachment before our final day arrives. การเลี้ยงชีวิตบริโภคแล้วไปรวมเป็นทุกขังเป็นกองทุกหนึ่งกองคนละกอง3คนใน3กอง The process of feeding ourselves is full of dukkha. After the food going through our throat, it's kind of ended up piling up in this body, causing discomfort. And so here is 3 piles of dukkha. ภายนอกไม่เที่ยงภายในเป็นทุกข์ Externally, the body is impermanent. It's clearly, you can see that it's impermanent. Internally, the body exhibits a lot of sufferings or dukkha. ในสุดเป็นอนัตตาหาตัวตนไม่ได้ And then when you reflect deeper into the nature of the body, you'll find that it is not self or anatta. There is no one who owns it. เราหลงรักและหลงเกลียดภาพรวมที่มารวมกันเข้าทั้งอาการ32 So there's no point or to love or to hate this pile of 32 parts, the body, which is the composition of 32 parts, because that's just they are. เห็นด้วยตาเนื้อผมขนและฟันหนังเห็นได้5อย่าง So externally, what we can observe with our eyes are the 5 parts of the body. These are head hair, body hair, skin, teeth, and nails. ส่วนกายภายในเห็นด้วยความรู้สึกไม่เห็นด้วยตาเนื้อ But our inner body can be experienced by feeling, by sensation, not by our eyes. สัมมาวายาโม เราเพียรเพื่อปล่อยวางให้พ้นทุกข์ให้หมดทุกกองทุกที่เป็นทุกข์อยู่ Samma Vayamo, we applying effort to let go of attachment and identification. สัมมาสติเราตั้งสติมั่นไม่ให้เผลอไปนานสมมุติบัญญัติว่าตัวเราจะเข้ามาครองเราต้องมีสติรู้อยู่ว่านี่เป็นเพียงองค์มรรคนี่เป็นเพียงรูปธรรมนามธรรมเท่านั้น So Samma Sati is mindfulness to always remind ourselves to be vigilant about how we see things, seeing things the way they really are, seeing things beyond the convention, like that this is not the body, this is not who we are, and that is something that we have to keep looking out for all the time. เมื่อความเพียรและสติสมบูรณ์แล้วสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นแน่วแน่ไม่ออกไปหาอุปทานภายนอกและภายใน So when the effort, the right effort is together with right mindfulness,
the result is naturally is the right concentration, the mind that is focused and firmly established into the middle way of seeing, without leaving this understanding and going grasping without identification, grasping and attachment to any experiences internally or externally. ทุกข์กายทุกข์เพราะร่างกายและยังทุกข์ใจเพราะความคิดอีก We already had to deal with the bodily suffering, the bodily dukkha, but then on top of that we tend to bring the mental dukkha. ความทุกข์ความจริงทุกสิ่งไม่มีตัวตนแต่ประทานขันธ์ไปยึดว่าตัวเราของเรา และของคนอื่นกับเราเรากับเขาเขากับเราเพิ่มทุกข์ขึ้นมา So actually there is the body, this body and mind is not self, but then we tend to go and attach to other people's business as that's and add on those business to our own sufferings. เราอยู่กัน2 คนทุก10 ขันธ์พอเพิ่มให้คนเป็น15 ขันธ์เพิ่มมาเรื่อยๆก็ขันธ์มากขึ้นแบกภาระมากขึ้น When you have 2 people, then you have 10 khandas or 10 aggregates, and when you have 15 people, 3 people, then added on to it to become 15 aggregates. So it can multiply quite quickly this way. พระเจ้าสอนให้เราปล่อยวางทุกขันธ์ไม่ยึดในขันธ์ทั้งหมด The Buddha taught us to let go of attachment and clinging to all the 5 aggregates. ข้าไปดับอุปทานขันธ์ไม่ให้เวียนว่ายตายเกิดต่อไปมากมาย To go and let go of attachment and clinging, identification of these khandas as self, to stop us from having to come back to be reborn over and over endlessly. เห็นธาตุสีที่เป็นรูปขันธ์นั้นเกิดดับเป็นธรรมดามาอยู่คงที่และสลายไปด้วย And he taught us to see this body as it is, which is composed out of the 4 elements, that is subject to change, to coming together and ceasing and transforming. เวทนาขันธ์ทำให้เราเดือดร้อนด้วยเวทนาทุกขเวทนา The second aggregate is Vedana or feeling sensations, and it tend to cause us a lot of problem because it could bring pleasure and also a lot of discomfort. สัญญาขันธ์ทำให้เราจำความทุกข์เอาไว้มาก Sanya Khanda, the memories and perception functions of our mind made us remember a lot of unuseful memory that brings a lot of sufferings. สังขารขันธ์ทำการปรุงแต่งให้เราเป็นทุกข์ไปเรื่อยๆโดยเราไม่รู้แจ้งในเหตุปัจจัยนั้นพอรู้แจ้งทุกข์จะดับไปเอง Sankhara, the 4th aggregates, mental volition or karmic formation, cause us to proliferate and bring adding on top of the sufferings and increasing the ignorance. วิญญาณขันธ์นั้นทำให้เรารู้ไปในทุกข์ทั้งหมดแล้ววนเวียนอยู่ในทุกข์ว่าเราทุกข์ทุกข์เพราะรู้ทุกข์และอยู่กับทุกข์ So the consciousness, which is the 5th aggregate, the vijnana, allow us to be able to see, to know, to observe all these phenomena that is happening in this body and mind. But because we don't have the right understanding, we identify the vijnana identify with this process, and then having to then take on the sufferings. เราเห็นเป็นทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์ประทานขันธ์3ทุกข์แล้วก็ยังตั้งอยู่ไปตลอดเมื่อมีชีวิตอยู่ When you see these 3 types of sufferings, the bodily sufferings, the bodily dukkha, the mental dukkha, and the dukkha that caused by attachment and identification of this body and mind as self, these are going to be there for the rest of your life.
ญาณรู้ญาณเห็นแล้วปล่อยวางจะเป็นโลกุตตรธรรม Only when the knowing, the pure knowing, have the capacity to see clearly and not attach to anything, then you'll be able to let go and relinquish some of the dukkha. ต่อไปเราศึกษาเรื่องโลกิยะกับโลกุตตระแยกกันว่าอยู่กันส่วนไหนโลกิยะส่วนไหนเป็นโลกุตตระ So next we're gonna take a look at the two different concepts of lokiya, the worldly or conventional, and lokuttara, like the ultimate truth. ไปจักระเดิมอีกจักระไปจักระหาจักระข้อแรกภาพแรกอันนี้พอที่เป็นภาษาอังกฤษโอเคที่ได้สอนจักระนี้รู้ให้รู้ว่าตามจากจิตลงมาเป็นโลกิยะทั้งหมด So the reason we need to understand this picture is that I want you to know that all the centers in the body, all the energy centers, starting from chitta and the three centers below, are deep, neck deep in lokiya, in the worldly way. บอลเลยไปมโนธรรมไปถึงตายานเป็นโลกุตตระทั้งหมด And when the anything above that, the mano center and pure knowing, these are the two centers that open gate. It's our gateway to be able to experience the world in the lokuttara way, in the ultimate truth, seeing things the way they are. เลื่อนญาณไปไว้มโนธรรมเพื่อเป็นโลกุตตระเป็นที่ตายานเพื่อรู้แจ้งความจริงเห็นจริงไม่ถูกบังคับ So we need to bring our awareness to the mano center so that we can see anicca, dukkha, and anatta, or bring the awareness into the pure knowing center, so that you are not controlled by the chitta, by the impurity and kilesa that would arise from the chitta. ผู้ไม่รู้แจ้งในธรรมเรื่องโลกิยะโลกุตตระนี้ถูกบังคับอยู่4อย่าง So those who are not clear, who are not deep in the Dhamma, had no control over their own destination. They are naturally controlled by these four things. ก็ที่หนึ่งกิเลสบังคับจิตทำให้จิตเราเป็นทุกข์เพราะกิเลสบังคับให้ยึดว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา First is the kilesa, the defilements or impurity that is stored in the chitta will control this mind and then this body. So you don't have the liberty or the independent mind to do anything based on your own initiative. It's all controlled by the kilesa. ข้อที่สองของเสพติดบังคับร่างกายถ้าเราไปเสพติดสิ่งใดแล้วมันหิวทำให้เราทนไม่ได้เราเป็นทุกข์มากกว่าจะหายหิวทุกข์ทรมานมาก Secondly, the narcotics or any addictive substance can control the body. Whenever we get used to consuming addictive substance, it would cause very deep cravings that cannot be satisfied until you consume those substances again. ข้อที่สามวิบากกรรมดีกรรมชั่วทำให้เพลิดเพลินและเป็นทุกข์อยู่ในความเพลิดเพลินนั้นอยู่ตลอดเรียกอุปทานขันธ์บังคับ So thirdly is the vibak or the karmic result from our past action cause us to indulge ourselves in certain situation, whether it may be good or bad, positive or negative. ข้อที่สี่อวิชชาไม่รู้แจ้งในพระไตรลักษณ์ไม่รู้แจ้งในธรรมเกิดดับไม่รู้แจ้งในเหตุในผลทำให้ถูกบังคับให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในผลนั้น And fourthly, ignorance or avijja, causing us to be ignorant of the truth, causing us to take action that lead us to coming back over and over in this samsara.
เมื่อเรารู้แจ้งแล้วเราอยู่อาศัยญาณโลกุตระสองอย่างมโนธรรมกับตาญาณให้มากเพื่อให้พ้นทุกข์สี่อย่าง So when you're free, when you understand, when you have a real understanding, you abide in the mano center and the pure knowing center, so that you become free from all the four things that will control your body and mind. ทุกข์เพราะจิตทุกข์เพราะโลกิยฌานทุกข์เพราะโลกิยะทางโลกปรุงแต่งทุกข์เพราะเพศทุกสี่อย่างนี้เป็นทุกข์ประจำของสัตว์โลกทั้งหมด So the dukkha that caused by the kilesa in the citta, dukkha that caused by the worldly jhana, the absorptions practice that still belongs to this world, and the dukkha that caused by the worldly concern and the sexual desires are part of ordinary human and any living being experience for those who doesn't realize the truth. ทุกข์เพราะกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาสามอย่างแล้วอุปทานขันธ์ไปยึดว่าเราทุกข์ทุกข์นั้นไม่ถูกดับไปทำให้เวียนว่ายตายเกิดเรามาแยกญาณขึ้นโลกุตระพ้นทุกข์และไม่เกิดในทุกข์อีก Because when they have kama tanha or bhava tanha arising, when the cravings for sensual pleasure, craving for becoming or craving for non-becoming arise in their mind, they don't have the understanding and therefore identify with those cravings, and it leads them into unskillful or ignorance that perpetual endlessly. Only when we can abide our awareness in the mano or pure knowing, see things the way they are, that we can be free from those impulses. ญาณวิ่งได้ทั่วตัวอยู่ได้ทั่วตัวแต่อยู่ผิดที่ไปอยู่ในกองทุกข์สี่กองในจิตในฌานในโลกิยะในเพศทำให้ทุกข์นั้นไม่ดับไป The yana or our consciousness travels throughout the body, but when it's misplaced, it's mislocated in any of the center below, it's help perpetuate the dukkha. Instead of abiding in the two center above, which would help removes the unwholesome cycles. เมื่อเราอยู่สองฐานตลอดชีวิตไม่พบกับทุกข์เลยรู้ปล่อยวางรู้จิตรู้ทั้งหมดเห็นหมดทุกอย่างแล้วไม่เข้าไปเสพไม่เข้าไปยึดว่าตัวเราของเราพ้นทุกข์อยู่สองญาณตลอดชีวิตสองสถานที่มโนกับตาญาณ If you abide in one of these two center, you will see the things the way they are. You'll see things in a way that allow you to let go and not be attached, and you would be free from sufferings the rest of your life. พระอรหันต์เมื่อดับขาดจากจิตแล้วไม่ยึดมั่นในจิตว่าเป็นเราของเราแล้วอยู่ในญาณตลอดจนถึงนิพพานดับทุกข์ทั้งกายและจิตหมดทุกอย่าง The Arahant who had already let go of attachment and clinging abides their awareness in these two centers all the time for the rest of their life. ถ้าอยู่สองญาณมโนธรรมกับตาญาณเป็นแนวของพระอรหันต์ถ้าลงมาสี่ดวงข้างล่างสี่จุดข้างล่างนี่เพศปุถุชนเราเลือกเอาพระอรหันต์ดีกว่าเราไม่ต้องทุกข์ Abiding in these two centers on the top are the ways of Arahants, the fully enlightened beings. Abiding in any of the four centers below are the ways of the Puthujjana, the ordinary people who are still not seeing the truth. So we have the choice to choose which of the path we are going to choose. Are we going to follow Arahants? Are we going to follow the ordinary ignorant people? เราศึกษาแนวทางดีแล้วให้เราเดินหน้าไปด้วยโลกุตตรธรรมล้วนๆไปเรื่อยๆ
เราจะพบกับความพ้นทุกข์และอิสระ When you clearly understand the path and put your abide in these centers, it will help you move forward, seeing the world in a low cultural way until and your practice will progress constantly, steadily. ต่อไปเราตั้งใจก้าวสายกลางไปตลอดอย่าเพิ่งออกไปหาโลกิยะทั้งสองฝ่ายฝ่ายกามตัณหาโลภะ So from now on, let's stay in the middle way and do not go out of the path to be into getting involved with the path of liking in any of the sense experience or disliking of any sense experience. ฝ่ายวิวัฒหานิโทสะ So the vibhava tanha is craving for non-becoming. It's the root cause of dosa, hatred. โดสะโกฏะโดสะเป็นเรื่องทุกข์ล้วน Goda or anger or dosa, hatred or rage, they are both all sufferings. They cause sufferings endlessly. ๆโดมนักสังมีแต่โศกเศร้าเสียใจเศร้าหมองอยู่เป็นนิด So if you look here in this path, it only leads to destruction, grief, and unhappiness. ทั้งสองฝ่ายนี้กองทุกข์โลภะโทสะโมหะหลงเวียนวนอยู่ไม่สิ้นสุด So even though the path of greed or liking may take people to temporary satisfaction, in the end it also leads to sufferings. So all the three, greed, hatred, and delusions, all lead to sufferings. สายกลางไม่มีทั้งราคะโทสะโมหะไม่มี Middle way or is free of greed, hatred, and delusion. มีแต่ญาณสว่างอยู่ตลอด It's full of the bright awareness of jhana, of the knowing. ไม่มีกลางวันกลางคืนมีแต่ธาตุรู้ญาณรู้เท่านั้น In clear seeing, there is no days or night. It's lit by the pure awareness or the knowing elements. ไม่ยึดอดีตอนาคตยึดแต่ปัจจุบันที่รู้ว่าว่างอยู่ใสอยู่บริสุทธิ์อยู่ It's not attached or hang out with the past or future. It's only abiding in the present moment that is filled with just bright awareness. ของหลวงปู่จำเรียนเมื่อรู้ว่าว่างแล้วอาศัยปิติให้ชีวิตเรียกว่ารางวัลชีวิตที่ยังอยู่ให้ปิติให้ความสุขให้สองอย่าง So for myself, once I know that once I experience the emptiness and the brightness, then I added the sense of joy as the bonus for this life. เลื่อนไปถึงโพธิสัตว์ข้ามไปโพธิสัตว์เลยนี่ให้รางวัลชีวิตที่ยังอยู่เลี้ยงอาหารให้เขาแล้วก็ไม่ตายแต่เราต้องให้ปิติสุขเขาเพื่ออยู่เย็นเป็นสุขสบายให้มีพลังมากๆ So as a reward to this body and mind, you have to give it food, and then also you have to give it joy so that this body and mind will be powerful. อาจารย์กรรมฐานเมื่อหลวงพ่อศึกษากับเขาอยู่เขาว่าปิติก็เป็นกิเลสสุขก็เป็นกิเลส Several of the meditation teacher I studied with told me that piti, joy, and sukha, happiness, are both kilesa, the defilements, the impurities. ตอนหลวงพ่อจำเนียนอยู่วัดชายนานครศรีธรรมราช
มีพระพม่ามาขอถามธรรมะ When I stayed at Wat China, Nakhon Si Thammarat province, there was a Burmese monk came to see me to ask a Dharma question. 2508 มาจากนี่กี่ปีแล้ว มาถึงนี่ This is 2508 BC, and today is 2559 BC. Not BC, sorry, Buddhist era, BE. So how many years has that been? 51 ค่ะ 51 ปีแล้วที่พระพม่ามาถามหลวงพ่อ So it's been 51 years. หลวงพ่อว่าบอกหลวงพ่อว่าลูกศิษย์หลวงพ่อไปพูดว่าการติดสุขได้แต่เป็นสุขโลกุตระเป็นอย่างไรข้อหนึ่งสงสัยติดปิติติดสุขมันมีอะไรเป็นโลกุตระได้หรือพ้นทุกข์ได้ So he came because he had heard through one of my students that it's okay to be attached to piti and sukha as long as that these are to the lokuttara quality. หลวงพ่อบอกว่าปิติสัมโพชฌงค์ไม่เป็นกิเลสพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วยังอาศัยโพชฌงค์องค์สัตรู้อยู่พระอรหันต์เมื่อสำเร็จแล้วยังอาศัยปิติสัมโพชฌงค์อยู่ I said that piti as in piti sambojjhanga, the factor of enlightenment of joy, it's not impurity. Even after the Buddha after his enlightenment still had to rely on or utilize the quality, the 7 factors quality in the 7 factor of enlightenment. พระอรหันต์ป่วยยังสวดโพชฌงค์องค์สัตรู้ให้ไปยึดในปิติให้เกิดปิติขึ้นมาแล้วจะพ้นทุกข์ทางร่างกาย So when an arahant was ill, at the time of the Buddha, it was a known practice that other arahants will go to visit the ill one and chanted the 7 factor of enlightenment teaching to remind the arahant, the ill arahant, to abide in the sense of piti, that it's then help the person let go of attachment and in the illness, in the sufferings of the body, and abide in this unconditional joy. ส่วนสุขที่พระอรหันต์อาศัยอยู่ตลอดนั้นเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขังถึงอารมณ์พระนิพพานเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นสุขอย่างยิ่งเมื่อมีชีวิตอยู่ And the happiness, the sense of sukha that arahants abide in, these are the unconditional happiness from nibbana. Nibbanang paramang sukhang. นิพพานเมื่อพ้นทุกข์แล้วก็มีแต่ความสุข When one reached nibbana, the unconditioned, the fully enlightened ones, then there is no suffering, and because there is no suffering of any kind, what remains is sukha or happiness. เมื่อพระอรหันต์สำเร็จแล้วยังเข้าฌานพระพุทธเจ้ายังเข้าฌานก่อนนิพพานก็เข้าฌานฌานที่2มีปีติด้วยสุขด้วยปีติสุขเอกคตา Even for the enlightened arahant, they still utilize the jhana practice, and even the Buddha also utilized the jhana practice until the last moment before his final passing. And in the jhana, the second jhana clearly has the elements of joy and happiness. เมื่อเข้าฌานถึงตติยฌานก็มีความสุขเอกคตาด้วย And in the third jhana, there's strong elements of happiness and sukha and ekakhata, the feelings of oneness. เมื่อถึงฌานที่4อุเบกขาปล่อยวางความสุขและปิติด้วย And when one is in the 4th jhana, one abides in the feeling of upekkha, equanimity, and let go of joy and happiness. ระหว่าง4กับ5ปล่อยวางไม่ให้ถึงอรูปฌาน
ถ้าถึงรูปฌานไปเกิดเป็นพรหมอีก ใครปล่อยวางค่ะ การนิพพาน9ฌานไปถึงฌานที่5ไม่อยู่กับฌานที่5ที่4ระหว่าง4กับ5ปล่อยวางเข้าสู่นิพพาน When an arahant is going into the nibbana, the permanent final nibbana through jhana practice, they will let go of the fourth jhana and not moving on to the fifth jhana, which is the formless jhana. If one go into the formless jhana and life end at that point, then one would have a reincarnation as a Brahma in the formless Brahma in the Brahma realm. So therefore, the arahants going into nibbana, the final nibbana, needs to enter nibbana in the mind moment between the fourth and the fifth jhana. ท่านบอกว่าท่านเข้าใจเรื่องโลกุตระแล้วระหว่างปิติกับสุขที่เป็นโลกุตระ So this monk said, "Okay, I understand now. I understand the different qualities of joy and happiness that is lokuttara, that is unconditioned." ตอนอธิบายเรื่องปิติกับสุขเป็นโลกุตระนั้นท่านว่ายังไม่เข้าใจพอบอกว่าโลกุตระฌานท่านเข้าใจทันที When I first explained the differences when I talked about the lokuttara piti, the transcendent joy, unconditional joy, transcendent happiness, unconditional happiness, he didn't get it at first. Not until I started to talk about the lokuttara jhana, the transcendent practice of absorption. ท่านว่าเรื่องข้อนั้นหมดสงสัยแล้วแต่อยากฟังว่าให้หลวงปู่จำเนียนแยกโลกุตระฌานโลกิยฌานก็อยู่กันอย่างไร So he said, "Okay, well, I understand about joy and happiness, but can you please explain the differences between Lokiya jhana, the worldly jhana, and Lokuttara jhana, the transcendent jhana?" โลกิยฌานก่อนเพื่อได้เห็นโลกุตระทีหลังว่าตรึกตรองไม่ต้องวิจารณ์เอกคตา5อย่างนี้ว่าเรานึกเราคิดเราเป็นหนึ่งเราสงบเราเป็นสมาธิแต่เป็นเรานั้นโลกิยฌาน So the first jhana, which has ตรึกตรองวิตกวิจารณ์เอกคตา so there's a contemplation, recollection, and until a few things until you go into this feelings of oneness. There, in the Lokiya way, in the worldly way, there's still a sense of the one who is taking this action is still me and my. I am doing this. I'm experiencing all these feelings. เราเป็นฌานเป็นเรา There's a sense that I am in absorption, and the absorption is me. โลกุตระฌานญาณเห็นตรึกตรองวิตกวิจารณ์เอกคตาเห็นทั้ง5แต่ไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นโลกุตระฌาน So in the Lokuttara jhana, the meditator experience the same 5 elements of the first jhana, but they do not identify that it's me or mine. โลกิยฌานทุติยฌานเราปิติเรามีความสุขมากเราเป็นเอกคตาเป็นอยู่3อย่างเป็นตัวตนว่าเป็นเราเป็นฌานนั่นเป็นเรา So in the second jhana as well, the piti sukha. ปิติสุขทุติยฌานปิติสุขเราปิติเรามีความสุขเราเอกคตาเราเป็นหนึ่งในความสุขเรากับสุขอยู่ด้วยกัน There is a sense of joy that is that I'm experiencing joy, experiencing happiness, and experiencing the sense of oneness. There is I and the self, and these mental qualities are together. โลกุตระฌานเห็นปิติเห็นสุขเห็นเอกคตาแต่ไม่มีเราอยู่ในฌานไม่ใช่เราไม่ใช่ฌาน In the Lokiya jhana, there is
the knowing, there's an awareness of these mental qualities of joy, of happiness, but there is no one who is owning this experience. The jhana experience is not me, it's not mine. เป็นอนัตตาล้วน The whole experience is anatta or non-self. ๆตาติยฌานโลกิยะเราสุขเราเอกคตาเราเป็นหนึ่งอยู่ในความสุขของเอกคตานั้นเป็นอัตตาตัวตนเป็นเรา There, in the third jhana, there is a sense of I who experiencing this deep happiness of sukha and become one with the happiness. โลกฌานเห็นสุขเห็นเอกคตาแต่ไม่มีเราในสุขในเอกคตาไม่มีตัวตนของเรา And in the Lokuttara third jhana, there is a sense of knowing of this happiness, that the happiness is a phenomenon that is happening, and one's observing it, and one observes the sense of oneness as well. But there's no sense of I to identify with any of these experience. จตุตฌานโลกิยะเราอุเบกขาเราปล่อยวางเราว่างเราสงบไม่มีเราแล้วเราเข้าอยู่ในความว่างเราในความสงบเป็นตัวตนอยู่ในอุเบกขา And in the fourth jhana, in the worldly way, there is upekkha, ekakata. There is the sense of I am experiencing this peace and the sense of oneness. There's I am experiencing, I'm in the sense of emptiness. โลกุตระฌานเห็นอุเบกขาเห็นเอกคตาแต่ไม่มีเราอยู่ด้วยไม่อุปทานขันธ์เข้าไปอยู่เป็นเรา And in the fourth jhana, in the world, the Lokuttara way, there is the sense of equanimity that can be experienced by the awareness. Sense of oneness is being experienced, but there is no one who's owning this experience. จะบรรยายลงภาคหนึ่ง So that's the end of the morning session.